Кэбээйигэ иһэр уу кыһалҕата уруккуттан баар, бу күннэргэ олохтоохтор өр сыллаах ыра санаалара туолан, Малыыда эбэҕэ ыраас уу программанан иһэр ууну ыраастыыр станциялаах водозабор арылынна. Кэбээйи бөһүөлэгэр төгүрүк сыл үлэлиир водозабору үс сылтан ордук тутан кэмниэ кэнэҕэс үлэҕэ киллэрдилэр. Тохтоон турбут тутууну олохтоох урбаанньыт Степан Лугинов хос бэдэрээккэ ылсан бырайыагын уларыттаран водозабор тутуутун тиһэҕэр тириэртэ. Алта улахан фильтрнүҥү ааһар уута. Ол ааһан баран кини боллоно фильтрдара кумах, кварц, таас чох буолар. Онтон боллон саамай бүтэһигэр боллоҕуна туох ультрафиолетовай лампаныҥы ааһан ити туох баар вирустарын, бактерияларын өлөрүөхтээх. Кэбээйилэр ааттарыттан бу правительствоҕа улахан махтал. Аҕа баһылыкпытыгар бу дьон доруобуйатын харыстааһыҥҥа Кэбээйи нэһилиэгэр бу улахан кыайыы диэххэ сөп. Водозабор чааска 2 куб ууну ыраастыыр кыамталаах. Бастакы бырайыагынан ыраас ууну водовоз таһыахтаах этэ. Онуоха хос бэдэрээтчит ыраас уу тута бытыылкаҕа кутуллар гына оҥоттордо. Олохтоохторго анаан уу сыанатын быстылар. Аны тэрилтэлэр кытта ыраас уунан хааччыйыыга дуогабар түһэрсиллиэхтээх. Оскуола оҕолоругар син биир ыраас уу наада. Онон бу билигин бюджеппитигэр эмиэ эбии көрүнэн билигин ол наһаа хаччы биэрбэттэрэ буолуо. Эбии онтон билигин ол туому ордор хаччыбытыттан эмиэ бу ууну ылар хаччыбытын статьябытын элбэтиэхпитин наада. Үөс ыарыыта, куртах ыарыыта, наар ыарыыта элбэх. Ол иһин буоллаҕына биһи ону бу туохпут уубут састааба даҕаны мөлтөҕүттэн эмиэ сибээстиибит. Водозабор аһыллыытын дьоро түгэнигэр олохтоохтор уу хайдах ыраастанан кэлэн бытыылкаҕа кутулларын билистилэр, ыраас ууга бастакы сакаастарын биэрдилэр. Олохтоох нэһилиэнньэ муус күөл уутуттан аккаастанан аны ыраастаныллыбыт ууга көһөн, чөл доруобай буолуу тускулун оҥостуохтаах. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.